Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia kan rel lai i a dir khomi paoh kan dir ta lai. Tuchun rel ka duhmi cu Exodus a ngan pasarih, Exodus pasarih a hme pakhat le pahnih te hi ka van rel ta lai. Bawipa nih Moses cu a thawh i, Zohhmanh, nangmah cu Faro caah Pathian bantuk ah kan ser lai i na u Aaron nih na profet bantukin a sinah bia a chim lai. Na tuah awk a si tiah kan chimh kan chimhmi vialte kha Aaron cu na chimh lai i Aaron nih cun Faro kha Israel mi cu hi ram hin chuahter hna tiah a chimh lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah, kan Pathian a nungmi a bia ṭanh zungzaltu nihin zongah a thar in Exodus pasarih chung hi rak ṭanh ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak kan hmuh caan ah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Thu hna usih, ka lawm. Nihin chun ah ruahṭi awk ka duhmi cu Pathian huham ti si Exodus pasarih chung kha a si. Exodus pakhat pahnih pathum pali panga paruk tiang kan chim cang i kan hnu cawn nithum ni ah kan chimmi cu Exodus paruk chung si. Exodus paruk chungah hin Pathian hi milung sau a si zia minung lei kap in kan aiawh in hei ti ko sih kan aiawh in Moses nih a el lengmang ko bu ah amah program a tlinnak hnga biapi te ah a chiami Pathian a sinak le cu bantuk a tlamtlin ding caah lungsau thinfual tein tha a pe zungzaltu Pathian a sinak kha Exodus paruk chungah fiang tein kan hmuh. Le Pathian hi khuaruahhar Pathian a si tinak hi kei zong ka rel deuhdeuh tikah hin kai fiang. Nang zong na rel deuhdeuh tikah hin nai fiang chin lengmang lai. Cun na tonmi, kan tonmi, kan nunnak zong in hin ai fiang hrimhrim ti hi khuaruahhar ngaingai in a lang chin lengmang. Le nihin zong Exodus pasarih chung kan rel kan kan ruah tikah hin Pathian hi huham he a ra tawnmi Pathian a si ti kha tlawmpal te van chim a si law Pathian huham tling deuh i ka chim si ahcun Pathian huham a langh peng tawnnak cu Pathian a sinak kha thukpi in kan hngalh khawhnak ding caah a rak si. Hallelujah. An huham hi a lak sawhsawh in a lang lo. Cun sullam dang nei ding in a lang lo. Pathian huham hi ṭhawng ngai in a lang tawn nain cu ṭhawng ngai i a langmi cu sullam muru bik ah sullam pakhat a chiah i cucu zeidah a si tiah cun Pathian lianngan a sinak, zeizong vialte lakah Pathian ngan bik a sinak, bawi vialte lakah bawi bik a sinak, Pathian vialte lakah Pathian a sinak kha fiangte a langhter duh caah hin a si. Le cucaah cun Pathian huham kan timi hi sullam a neih ko. Cu lei ahcun ai timhmi a um ti kha nihin ah hin langhter kan duhmi a si. Exodus pasarih chungah cun paruk a donghnak tiang ah hin Moses nih solhphelhnak kha a chim lengmang nain Bawipa nih thazaang a pek lengmang. Thazaang a pek pah in khan kha van i ruat. Thazaang a pek pah in ṭuanvo a pek chih. Thazaang a pek pah in ṭuanvo a pek chih i pasarihnak ah atu i kan van chimmi kha ṭuanvo a pek chihnak a si. A sullam cu cu hlan ah cun Pathian bantuk si lai tiah a timi kha atu tan ahcun promotion a van pek bia khi si. Exodus paruknak tiang ah khan cun Moses hi Pathian bantukin Pharaoh ca na si lai tiah a ti lo nain Exodus pasarih. Moses, nangmah hrimhrim hi Faro caah Pathian bantuk na si lai i Aaron hi taksa na u a si nain kum thum in na nau cu mu na u a si nain na prophet, nangmah nih rian na fialmi, biachimter na duhmi paoh a chim dingmi pa, na prophet a si lai ti kha a chim i cutining tein cun kan pekmi hna bia kha Faro sinah nan chim lai a ti. Zeiruangah dah a huam setlomi, ai tim setlomi, Bawipa, Prophet Isaiah bantukin keimah ka um ko hi, ka kal lai tiah ti lo i a el pah lengmang mi pa kha a fial hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin huamsam tete in Moses hi a hnek ti hi fiang tein kan hmuh. Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak zong ah hin u le nau hna, huamsam tete in a kan hnek pah lengmang. Hallelujah. Cucu nifate na nun ah khin thlarau lei in na thawk paoh ahcun nai fiang chin lengmang lai. Na thawhka ah Bawipa, na biakṭheng ah Bawipa na kawl hmasat ahcun nai fiang chin lengmang lai. Nizan nakin nihin ah hin ṭuanvo a van ka pek deuh ti khi nai fiang lai. Tihni nakin nihin ah hin ṭuanvo tam deuh pek a ka duh ti khi nai fiang chin lengmang lai. Le cute cu Pathian nih nangmah le keimah zong hi a Fapa Jesuh Khrih hmangin khuaruahhar in cungcawi, promotion pek a kan duhnak hi si. Promotion timi te hi ka uar ngaite. Scholar pakhat nih a hmanmi si le. Exodus 6 tiang ahcun Moses kha punghman deuh tein a kal i Exodus 7 ahcun Pathian dirhmun ah mah Pharaoh caah cun na si lai tiah promotion a pek bantukin a ti. Nang le kei zumtu hna zong Jesuh Khrih thawngin nikhat hnu nikhat in promotion pekmi kan si e ti. Hallelujah. Nan pawngkam ka van chim hna u. Nikhat hnu nikhat in promotion pekmi na si hi van ti tuah hnik u. Nan chim lo nak a sau. Nih bu i a chimmi kha hi nu cu nih lo ding si lai. Kan chim vei 50 ka van nolh ṭhan hmanh lai. Pathian bia ah nai capo sawhsawh ahcun zeidah nai capo peng la? Pathian bia na chim tikah khan nai biatak peng ahcun thil dang i nai capo hua zongah an tlau chin lengmang lai. Amen. Cucaah cun zing fate in Jesuh Khrih a zummi hna cu a Thiang Thlarau thawngin promotion pekmi kan si. Tuchun ah nan nu le kha va chim hna u, nan pa le kha va chim hna u, nan hawi le kha va chim hna u. Jesuh nih dawhawh Thiang Thlarau in promotion aan pek hi tiah na ti lai. Ṭha tein na ruah setset ahcun promotion aan pek chan kha na fiang chin lengmang lai. Capo aw sawn i na ruah ahcun a lo chin lengmang lai. Biatak i na ruah ahcun na fiang chin lengmang lai. Cucu thlarau thil kal dan si ko, ai dang hlei lo. Eden dum in a thok i atu tiang hi ai dang hlei lo. Minung tu nih hin dan kan timh lengmang. Satan tu nih hin dan a timh lengmang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin a dang lo. Cucaah cun nifate i Moses le Aaron sin i bia a chimmi kha a fapa Jesuh thawngin Thlarau nih atu ah hin a kan chimh lengmang ve ti hi nihin zongah kan peh duhmi cu a si. Cucaah cun promotion pekmi kan si i a ti. Promotion pekmi ah pakhat a fiang tukmi cu kaan chimhmi hna lawng kha nan va chim lai a ti. Nanmah bia ai tel lai lo ti khi si cu. Nanmah ruahnak ai tel lai lo. Moses, na ruahnak ai tel lai lo. Aaron, nangmah ruahnak lawng ma chim lai ce. Nangmah ruahnak kha ka lakmi si lo. Nangmah ruahnak kha ka lakmi si lo. Keimah kan pekmi hna bia lawng hi nan chim lai ti. Hallelujah. Fapa Jesuh Khrih in amah fa a si vemi nangmah le keimah zong hi nifate kan nun ah hin zei bia dah kan chim i zei bia dah kan thok timi hi a biapi tukmi si. Pathian nih a duhmi bia ma si hnga, Pathian nih a duhmi ruahnak ma si hnga maw, keimah ruahnak ma ka chim hnga maw, keimah duhnak lawng maw ka chim hnga timi hi kan i ruah peng ding a si. Ti hi kan chim tikah thawngṭha chimtu ca lawng ah hin a si lo. Khrihfa i timi vialte nangmah le keimah ca hin a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kei zong Exodus pasarih ka chim lai tikah hin Bawipa nangmah nih na timi bia lawnglawng hi ka chimter ka ti. Nangmah nih na ruahmi bia lawnglawng hi hong ka ruahter. Moses hmangin na rak chimmi kha Jesuh Khrih hmangin Thiang Thlarau hmangin nihin ah na kan chimh ṭhan ve tikah hin nangmah nih na duhmi bia lawng kha rak chim tiah ka ti. Cucu a chim cuahmah ti zongah ka zumh i a dih tiang zongah chim ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau i a rianṭuannak cu takhate kha si. Cucaah cun cu nunnak te chungah kan kal tikah nifate in Khrihfa na sinak kha na bia, na aw, na zai, na zia, na za in a langh peng ding kha a biapi tuk. Cu nunnak te cu Bawipa nih a kan fianter duhmi a si. Paul nih a chimmi cu hi a si. Korin kuat hnih a ngan pahnih, a ngan pathum a hme pahnih le pathum ah. Kan ca kan cakenmi cu ti ca an i ken. Paul nih thawngṭha chim tikah ca an i ken. Kan cakenmi cu nanmah kha pei nan si cu ti. Cauk hlah ma ai ken rua, catlap hlah ma ai ken rua ti le a si lo. Nanmah kha nan si ti. Cun kan lungthin chungah mi vialte hngalh awk in rel awk in ṭialmi cu cu ca cu si ti. A sullam cu na, na lungthin na nunnak i na ṭialmi ca te kha si. Hihi ka ṭialmi tiah catlapi vat piah kha si lo. Na nunnak in na langhtermi kha kan cakenmi cu si ti. Hi ca ṭialtu cu Jesuh Khrih kha a si. Kannih hi a phortu a kan hmanmi kan si. Hallelujah. Jesuh Khrih nih ca cu a ṭial i na thinlung chungah khan a ṭial i cu ca cu lung chungah cahang in ṭial si loin minung lungthin chungah a nungmi Pathian Thlarau nih a ṭialmi a si. Hallelujah. Bawipa nih a bia kan fianter ko seh. Nangmah na nunnak le ka nunnak i ṭialmi kha a ṭialtu pa zong kha Thiang Thlarau a si. Cucu midang nih an hmuh khawhnak ding ca khan ṭialmi si. Thiang Thlarau nih cakhenh ṭialpiakmi zumtu kan si ti kha nihin ah hin fiang tuk in a lang. Moses chan in Aaron chan in Pharaoh hmai ah thawngṭha an rak chimnak le Jesuh Khrih hmangin nangmah le keimah thawngṭha kan hngalhnak le kan nunnak nih nifate i a langhtermi cu cakhenh kan si kha kan lungthin chungah Pathian Thlarau nih cakhenh a kan pekmi kha a si ti hi fiang tein a langhtermi cu a si. Kan hnu zarh ah Sing Joseph ah ka kal i pakhat nih tette khanmi cu keimah kai hei cawinak kha si lo dah. Sapa na phungchim hi ka rak ngai peng. Cun na cawlcangh ning hi ka rak ngai ka rak ngia peng i na bia ka theih dih hlan ah khin a hi pa hi zumhtlak a si ti khi ka thinlung ah a um ee a ti. A si tak cucu ka lawm. Sinain Bawipa nih rian a ṭuanmi a si lai tiah ka zumh. Cucaah cun crusade hi tlamtling te hong kai ve tiah ka hei ti i hong kai ve. Tette khanmi cu Pathian Thlarau nih thazaang a ka pek ngai ee a ti. Pathian Thlarau nih ṭhawng ngai in a ka dirkamh ee a ti. Hallelujah. Kan nunnak, kan nunnak khi Bawipa nih a hman tikah kan hmurka lawng hi a rak si lo. Kan umtu, kan hoiher, kan ziaza kha a si ti kha a langhternak a si. Pastor ṭuan a har khunnak cu hi si cu si lo mei. A zarhthiar tein kan cal in kan hmuh le a zarhthiar tein nifa tein kan kan dernak kan ṭhawnnak hin nan kan hmuh dih tikah hin thazaang nan i lak lo sual lai ti tu khi kan phang ngai te. Evangelist he kan i dannak cu evangelist cu zarhkhat phek chak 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 an ṭhuat an ṭhuat le kanmah cio zong evangelist tal i zarhkhat hrawng sing Joseph hna an va kal ahcun mak ngai cu le kan kan hung kir diam le an kan thei ti lo. Hika pastor rian pastoral ministry ahcun a zingzan in kan i thei. Asinain zingzan i i theih ko bu zongah huamsam tete in thlarau lei i na ṭhan venak cu kan nunnak cio i thazaang nai lak khawhmi te kha a si. Thlarau i na ṭhan lonak a fiangmi pakhat kan chimh hna hmanh lai. Thlarau i na ṭhan lonak a fiangmi pakhat cu mi pakhat nih thil ṭha zakhat aan tuahpiak lai i zakhat lakah pakhat te kha aan tuahpiak kho lai lo i cu cu kong cu na lung a fak peng lai. Cu tikah cun 99 aan tuahpiakmi vialte kha na philh viar lai. Cucu keimah zong ka si kho, nangmah zong na si kho i cuti na um ahcun thlarau lei ah hin na der ngaingai rih tinak si. Thlarau lei i na ṭhan deuhdeuh ahcun ruahthiamnak kha an pek chin lengmang lai. Hallelujah! I theihthiamnak kha an pek chin lengmang lai i ngaihthiamnak nun in khan an hruai chin lengmang lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Nu le va kan i sik lengmang nak cu i theihthiamnak um lo, i ngaihthiam khawhnak um lo, thlarau lei ah ṭhannak kha a der tuk caah a si. Sihmanhsehlaw thlarau lei ah a ṭhang cuahmah mi cu nan i theithiam lai nu le va. Ai si bal lo nan um hnga maw? Kan um lo. Asinain kan i siknak kha kan i theihthiamnak le ngaihthiamnak nih a ṭem lai i thlarau ṭhannak nih khan khuaruahhar in fek ṭhup in a dirpi lengmang lai. Hallelujah! Cu nunnak te cu Bawipa nih hin a kan cawnpiak peng. Moses le Aaron a he thlah hna tik zongah hin khakha ai tinhmi cu si. A miphun hna nih hin keimah hi Pathian ka si ka hngal hna seh. Cu pinah zeiti a Faro hrimhrim nih hin Pathian ka si ka hngal seh ti dawh a chim lengmang cu. Egypt mi hna zong nih hin Pathian ka si ka hngal hna seh a ti. A mi pathum in pasarih tiang kan zoh tikah cu ruahnak le timhpiakmi he Pathian nih Faro sinah a thlah hna tikah hin a cah ning te hna in bia an chim. A cah ning te hna in bia an chim. Sihmanhsehlaw Faro nih a lehmi hna cu ahodah Bawipa cu si? Yahweh nan timi cu ka thei lo. A ti i a lung a hak chin ee a ti. Kha zawn ah khan Bawipa nih Faro lung cu a hahter i timi khi kan hmuh. A biahram kan zoh tikah scholar pawl nih hrilhfiah an ṭialmi kan zoh tikah zeidah si tiah cun Faro hi milung hak tuk a si i ai uah tukmi a si i mi zei ah a rel lomi pa a si caah hin cu dirhmun kha Bawipa nih a onh. Bawipa nih a van onh i a lunghah ning tein khan amah i ai duh thim ning tein khan a kalter ti khi a sawhmi cu a si ee an ti. Hika hin pakhat hika hin zeidah a si tiah cun Rom a ngan pakhat a hme 24 28 he khin ai lo ti kha theologian pawl nih an kan chimhmi a si. Ka van rel hmanh lai. Cuticun minung cu cu bantuk mihrut cu an si caah Pathian nih khan an, an lungthin nih tuah a duhmi thil fihnung kha a tuahter ko hna i pakhat le pakhat cungah khan ningzak thil kha an tuah. Pathian kong hngalh taktak cu minung nih khan an lung chung i chiah an duh lo caah a thurhnawm a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah. Paul zong nih a fianmi Pathian Thiang Thlarau nih a fiantermi cu Minung lungthin kan a hah ning, minung hak kan hei tam ning, mi kanmah kanmah ruahnak pin timi ruahnak ruahnak dang ruahnak dang cu a ṭhat lo zong a poi lo nain Pathian ruahnak hrimhrim Pathian nih hin ka nunnak ah hin zeidah a ruah hnga, zeidah a chim hnga, zeidah a ka chimh duh, zeitindah thlen a ka duh le nunter a ka duh timi ruat duh lo i voi tam tuk kan um tikah khin Bawipa lila nih hin a onh hna i a ti. A thurhnawmmi thil vialte kha pakhat hnu pakhat an tuah ti. Rom a ngan pakhat a hme 28 in a rel si ahcun Pathian nih a onh hna i nu le nu hmanh nih nu le nu an sinak kha nu le pa sinak si loin nu le nu sinak tu kha ningcang lo an tuah ti. Pa hmanh nih khan pa le pa kha ningcang lo in an nung e an ti. A phunphun in nunnak kha Sodom le Gomorrah nunnak bantuk kha a onh hna i a ti. Kha vialte nunnak kha khuaruahhar in a lung a hakmi hna an nunnak ah hin a lang ti kha fiang tein kan hmu. Cucu Moses le Aaron nih an tonmi Pharaoh lungthin lungput nunning kha a si. Nang le kei zong hi kan i ralrin lo ahcun Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanh cang i a fa ser dingah a fa i ser dingah timhlamhnak a kan neihpiak i a cohlangmi paoh kha fa a kan canter tikah hin cohlang duh lo hna na um sual hnga maw ti hi ka phang tuk. Na cohlan hnu zongah hin a sawhsawh in na ruat sual ka ruat sual hnga maw ti ka phang tuk. Nangmah le keimah nun hi a biapi tuk. Ka chim lengmang mi vawlei cungah hin ai lomi pakhat hmanh kan um lo. Kanmah dang cio in Pathian nih a kan sernak chan cu kanmah te cio in hin amah hi sunparnak pe i amah hi zumh ve ding kha a kan fial bakmi kan si. Ai tinhmi thil tampi um ko lai nain ai tinhmi a muru cu ai lo lomi nangmah le keimah nih hin kanmah le kan sining cio in amah kha thangṭhatnak pek ding kha si. Sihmanhsehlaw voi tampi cu sermi kha sertu kha pe loin sermi tu kha kan pek ee ti. Kha nunnak te kha kan nun zongah ai tel sual ahcun ṭih a nung taktakmi a si. Sihmanhsehlaw an tuanbia kan zoh tikah hin u le nau hna, hi chungin hin Pharaoh cu a lung a hak ko, uktu hna zong cu an lung a hak ko nain mi tampi impact a rak tuah hna. A ṭha lei in impact a rak tuah hna. A bikin Egypt mi hna sinah impact a rak tuah. Egypt mi hna sinah khan thlennak a rak um. Cucu khoika dah kan hmuh ti ahcun Exodus Exodus 12 38 ah khan kan hmuh. Khakha cu kan va chim te lai nain kan van com chung hmanh lai. Exodus 12 le 38 ahcun midang tampi le tuu le meheh le caw tampi zong an sinah cun an kal ve ti. Hi zeidah si ti ahcun Israel mi hna Egypt ram i an hung chuah tikah khan anmah Judah mi Hebrew mi lawng kha si loin midang Egypt mi hna zong siah miphun dang hna zong siah Yahweh Pathian a ṭihzahmi hna, Yahweh Pathian lei ah a ṭangmi hna, Yahweh Pathian a zummi hna kha an sinah an kal ve ti kha fiang tein kan hmuhnak a si. Cucaah cun Pharaoh a lung a hak tuk ko nain a zultu hna, a tlangbawi hna le a ralkap hna zong an lung hak tuk ko nain mi tampi cu an thinlung a rak i thleng i Moses nih a chimmi Yahweh Pathian hi a lianngan tukmi Pathian a si ko ti kha an rak zumhnak tehte si ti hi fiang tein a lang. Ulanau hna, nihin zong ah hin a si ko. Kha lio lawng ah si lo. San ka tlai rua lo tiah na ruah lio ah hin Pathian Thiang Thlarau nih aan hman tikah santlaimi ah na cang lengmang, kan cang lengmang. Hallelujah. Jesuh kong bia ka khat te na chimmi le na nun piakmi te khi midang caah nundamnak a rak si ee. Mi tampi nih pastor pawl check nan kan kuat tawn. Nihin ni na thawngṭha chimmi thazaang kan ngah nan ti tawn kan i lawm. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau rianṭuannak a si ti kha kan fiang. Kha nun te kha an cawmtu si lai i nangmah ca lawngah ma si lai tiah cun a si lo. Midang ca zongah khan si lai. Hallelujah. Thlarau lei in ai hlawk chung paoh cu midang ca peng ah khan a si peng lai. Thiang Thlarau nih an hlawkter na a kan hlawkter tikah hin kanmah ca lawngah a si hrimhrim lo timi kha nan fiang kan fiang zungzal lai. Thiang Thlarau nih an hlawkter chung paoh cu nangmah hmang in khan midang ca a luanter duhmi a si. Zeitik hmanh ah Thiang Thlarau lammi, Thiang Thlarau nih a luantermi thlarau damnak, thlarau hlawknak hi lam a phit bal lo. Cute cu na innchungkhar ah hman a duh u la nau hna, na innpa chakthlang ah hman a duh, na group ah hman a duh, na hawi na kom na sinah hman a duh, na rianṭuannak hrin simah hrin na, na rianṭuannak sinah sorry, na rianṭuannak sin hrimhrim ah khan hman a duh. Kha ka hmun le hma ah khan Jesuh Khrih aiawhtu Thiang Thlarau hmanmi na si hlan lo cu lawkih na si ko. An in hmuh e khinu cu mirokhrawl si khinu khi cu milihchim si khi pa khi cu zum a tlak lo ti an in ti chung paoh cu biakinn chung Khrihfa lawng kan si lai. Sunday Christian timi Sunday zarhpini i ai pummi Khrihfa thilthuam ṭha te i ai eimi Khrihfa cu lawnglawng kan si lai kan i dang lo. Kan feel taktak cu kan nunnak ding feel taktak cu a leng kha a si. Kanmah lawng ah khan a si. Kan pawngkam e kan i pehtlaihnak khan a si. Kan rianṭuannak, kan siangkainak, kan kan cawl kan canghnak hmun kip ah khan a si. Khaka hmun ah khan midang nih ai anih cu Pathian a duh e, anih cu Pathian a ṭanh e, Bawipa a ṭanhtu a si tiah an in ti ve dingmi kha a biapi tukmi si. Cuti tuahnak ding ah cun pei Bawipa nih nikhat hnu nikhat in a kan sersiam cu. Hallelujah. Nangmah hmang in pei thawngṭha chim a duh peng cu. Ready si. Nangmah le keimah tu hi ready kan si bal lo le si. Bawipa cu ready si peng. A Thiang Thlarau hi ready si peng. A Thiang Thlarau hi ready si peng. Ready si pengmi kha lam kan onh deuhdeuh ahcun Bawipa sunparnak hi kan hmuh thluahmah ko lai. Bawipa hi khuaruahhar a simi cu minung kan san tlaih lo ah hin a buai lo anih cu. Moses zong kha a au ah khin kum 80 dawh si ko cu, atu hi kum 80 a tlingmi cu kan um tuk lai lo si ko, kan nu le kan pa pakhat pahnih dah ti lo. Kum 80 hnar cheu, kum 40 a tling lomi hmanh kan tam tuk rih si ko. Moses cu kum 80 si le kannih nih cun a na tar tuk, pastor ah cun si kho lo kan ti hnga. Aaron chinchin cu kum 83 si le aye a si kho lo, nang cu na cawlcang kho ti lo kan ti hnga. Bawipa a buai lo. Nanmah pahnih in an kal lai ti. Hallelujah. Nangmah na dernak, ka dernak, ka thiamnak, ka hngalhnak ah hin Bawipa a buai lo. Amah sin i surrender kan tuah tikah hin ai lawm i kanmah hmangtu hin Bawipa nih hin biachim ai tim zungzal. Kanmah hmangtu hin Bawipa nih hin a thawngṭha karhter ai tim zungzal. Kanmah hmang in hin Bawipa nih hin gospel timi thawngṭha kha karhter ai tim zungzal. A karhter cuahmah. Cute cu nihin zongah hin a ngol hlei lo. Nihin zongah hin a tuah cuahmah. Cucu Exodus 7 nih a kan chimhmi ai pehmi si. A hme 8 in 13 ah cun takha chim hnu hna khan khui ah an kal? Pharaoh hmai ah an kal. Pharaoh hmai i va chuah ding hi a fawi lai lo ti cu a fiang. Vulei bawi sin i chuah hmanh hi a har ngai. American bawi pawl cu an i uah lo lai ning deuh. Kawlram hrawng khan an mitthlam hei cuang law atu tiang zong ah khin kan kan ram bawi pawl, kan ralkap bawi pawl hna an hei uah ning kha mu, ṭih an hei nun ning kha. Vulei bawi si zongah 100 ah 80 90 cu ṭih an nun ning. Zeite tal i put lo ahcun kutput te na neih lo ahcun ton khawh a si lo ning kha a fiang tuk cu. Faro siangpahrang zong hi ṭihnung ko lai. Faro siangpahrang ton zong hi ṭihnung ko lai le nau hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a fial hna caah tarpa pahnih an kal. Aaron le a naupa Moses, hruaitu Moses le a profet Aaron. Taksa in cun u deuh si nain thlarau ah cun nau deuh si. Moses le Aaron Pharaoh hmai an kal. Bawipa nih a kamhmi hna thil pahnih a um i pakhatnak cu zeidah a si? Aaron ṭhiangṭhunh kha rul ah a canter. Aaron ṭhiangṭhunh kha rul ah a canter. Asinain Hebrew holh thiammi nih an kan chimh tikah hihi rul sawhsawh si lo an ti. Aaron ṭhiangṭhunh kha a van hlonh i rul ah ai cang timi kha a Hebrew holh cun tanin ti si i zeidah a sullam si ti cun rul nganpi tisar tlam bantuk pi khi ti hi a kakaupi miseh khomi phun khi a si ti si. A Hebrew holh thiammi nih an chim tikah Salm 74 le 13 i a ṭialmi khi a biafang ai khat e an ti. Zeidah a ṭial? A ṭhawngmi na thazaang in rili khan a cheu i rili chung rulpi ti fulpi ka ti sual khi khi rulpi ti si maw? Rulpi kha an lu na den dih hna. Rili chung i a ummi rulpi kha an lu na den dih hna. Kha rulpi kha tanim timi cu a si an ti. Ezekiel 29 pathum i hihi Bawipa Pathian bia an si tiah chim. Izipt siangpahrang Faro Nal tiva chung aa bualmi tisar tlam nangmah cu kan doh tiah chim hna ti. A sullam cu khakha a biafang cu tanim ti ṭhiam a si. Cucaah cun hi Aaron ṭhiangṭhunh a van hlonh i ai cangmi hi rul sawhsawh men khi si loin tisar tlam bantuk i milemh khomi, miseh khomi kha a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Zeidah a tuah Aaron ṭhiangṭhunh nih? Mitlet pawl nih an van tuah ve ciammam i Aaron ṭhiangṭhunh i ai cangmi tisar tlampi nih cun a dolh dih hna ee timi kha fiang tuk in kan hmuhmi a si. Ulenau hna nih hin zeidah a kan chimh? Jesuh Khrih hmangin Pathian thawngṭha kan theihmi hi zeihmanh nih a tluk hrimhrim lo ti kha a kan chimhmi a si. Charles Spurgeon nih cun Aaron ṭhiangṭhunh thawngṭha timi hi a rak chim bal i a telmi cu zeidah a si tiah cun Aaron ṭhiangṭhunh nih mitlet pawl nih an sermi rul a dolh bantuk khin vawleicung ah hin Jesuh Khrih hmang in kan theihmi thawngṭha nih hin a dolh cuahmah ko hna ee a ti. Charles Spurgeon cu England mi si i England ram hi zoh u. England ram ah hin thil ṭhalo khuachit thil tuahnak thil tam tuk a um i atu cu a dolh dih cang hi. France ram khi zoh u, Europe ram khi zoh u, America ram hi zoh u. Khuaruahhar in dawt thil ṭhalo vialte Bawipa thawngṭha nih a dolh cang hi ti kha a rak kan chimhmi si a hmaan. Cucu pei nihin tiang a luangmi thawngṭha. Nangmah le keimah hmangin Bawipa nih luanter a duhmi thawngṭha cu si cu. Na nunnak ka nunnak ah, na thlacamnak ah maw, thil na tuahnak ah maw, thla na cam lengmang mi kan cam lengmang mi khi nan tuak satset dek maw? Vei zeizat thla Bawipa nih aan leh hna timi khi A ṭial te zong an ṭial hnik u law thlarau lei aan bawmtu hna a si lai. Kei zong voi tam nawn ka ṭial. Nifate ka ṭial lo zat chiar tiah ka ṭial lo nain voi tam nawn ka ṭial tikah hin Bawipa nih ka thlacamnak hi zawn a ka leh bak ko ka timi ka ṭialmi nih hin dakaw ka rak rel ṭhan tikhan ayo Bawipa ti hi ten pei rian na rak ṭuan hi ka nunnak ah hin rian na rak ṭuan i ka sining ah hin rian na rak ṭuan i nangmah nih pei kei hi ka i na dongkuar a simi hmangin mi nunnak na rak cawm hi timi kha fiang tein ka hmuh tawn. Nang zong na si ve kan i dang hlei lo. Ni nain a chimtu ka si caan keimah kong na theihmi si. Na chim ve tikah silole na ṭial ve tikah Bawipa nih khuaruahhar in nangmah hmangin a rianṭuannak an hman zia kha na fiang chin lengmang lai. Aaron ṭhiangṭhunhnak in a mak tuk in an hmanmi kha nai hmu lai. Aaron ṭhiangṭhunh kha tisa tlam ai cang i mi a dolh kho ve tiah na khuaruah a harmi kha Jesuh Khrih nih an hman i Thiang Thlarau hmangin na nunnak i mi nunnak, mi damnak a chuakmi vialte kha na van theih ṭhan taktak ahcun khuaruahhar a si lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cuti cu pei u le nau hna nihin ah hin a kan fial cu. Moses kong kan chim tikah khin a a ti i amah kong lawng khin tang u a kan ti bal lo. Nangmah kong a si kha fiang tuk in a langhter cu. Nangmah zumtu le keimah zumtu kan nunnak ah a biapi tuk zia kha dawk aw fiang tuk in a langh cu. Kha nunnak kha pakhatnak ah a kan chimhmi si. Pahnihnak ah zeidah a chim rih? A hme 14 in 25 a donghnak tiangah a chimmi a tlang a muru cu a hme pakulnak te kha si. A hme pakulnak te. Moses le Aaron nih Bawipa nih a fial hna bang khan an tuah. Faro le a bawi hna hmaiah cun Aaron nih a ṭhiangṭhunh cu a hler i tiva kha a tuk. A chung ti vialte kha thisen ah an cang dih. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thiang Thlarau nih a bia a thar in kan fianter ko seh. Nal tiva si zongah a kong tam deuh in na rel si ahcun a me 14 25 na rel si ahcun amah Nal tiva lawng si loin tlang i ummi an tidinnak an tibual an tileuhnak hmunva vialte kha thisen ah ai cang dih ee ti. Aaron ṭhiangṭhunh tuan ah tisar tlam ai cangmi kha atu cu thisen chuahtertu ai cang. Mitlet pawl nih an tuah kho ve maw? An tuah. Asinain thisen lawng an chuahter khawh. An tuah hnga ding taktak scholar pakhat nih a fiang te a chimmi cu an tuah hnga dingmi hi an tuah kho lo ti. A sullam cu Aaron ṭhiangṭhunh nih thisen ah a thlentermi kha a ngaingai ti ahcun Egypt mitlet pawl nih an tuah khawh tak ahcun thisen kha ti, ti ṭha ah thlen ding khi si ti. Cucu an i thawh ve le an van tuk ve le thisen ṭhiam a chuak ti. Cucaah cun hi mitlet pawl nih an timi hi an, an ti awk taktak khi ti loin Aaron hnu tu kha an zu le ti. A ngaingai ti cun Pathian lawnglawng hi thisen i ai cangmi ti kha ti ṭha a thleng khotu a si. Hallelujah. Kha nunnak te kha an tuanbia zoh tikah fiang tein a lang. Bawipa nih a timi cu hi chungin hin Bawipa ka si kha ka hngal hna seh a ti. Faro hrimhrim nih Bawipa ka si kha ka hngal seh. Egypt tlangbawi vialte nih hin Bawipa ka si ka hngal hna seh. Egypt mi vialte zong nih hin Bawipa ka si ka hngal hna seh. Cun Israel mi zong nih hin Zawit Pathian, Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian ka si kha ka hngal hna seh a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin tiang zong a bia ai thleng hlei lo. Nangmah hmangin hin midang tampi nih cun nangmah lila zong nih zingfa zanfa tein Bawipa ka si hi ka hngal seh ti hi a fapa Jesuh Khrih hmangin a kan chimh zungzalmi cu si. Bawipa hi dawh kan nan zeizong te ka si cu Bawipa hi dawh ho nan fimnak ka si cu Bawipa hi dawh nan thiamnak ka si cu Bawipa hi dawh nan rumnak ka si cu Bawipa hi dawh nan zeizong ka si cu ti hi a fapa Jesuh Khrih hmang i a kan pekmi vialte kha nangmah le keimah nih nunpi hna seh ti kha zingfa tein a kan chimh duhmi a si. Ulenau hna cute cu sullam a nei. Nai hrawng cu kan ram nih a ka buaiter tuk ve. An buaiter cio hna bantuk khan a ka buaiter tuk ve. Thla ka cam ve tikah hin a a ka fiantermi pakhat cu zeidah a si tiah cun hi a buaimi vialte chungin hin Bawipa ka si hi ka hngal u ti kha a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa ka si hi hngal u. Cucaah cun hi a buaimi ai telmi vialte nih hin keimah hi hong ka sawm u, keimah hi ka chim u, keimah nih kaan hngalhpi hna dakaw timi te hi ka nunnak ah a fiantermi a si ve. Ka thinlung chungah a chuahtermi si ve. Voi tampi nan i hngilh kho cio lai ti ka zum lo. Atu lio i thu hluahmah ai hngilh khomi cu phundang khi si lai. Le nan i hngilh khawh cu thluachuah ṭhiam si mu. Kan soinak hna cu si lo dah. Asinain kan nunnak Bawipa nih a kan hrawm chungah Iraq pawl a thong a sang an thi ah khin kan zei rak poi lo nain Iran pawl bom a puah hna khan kan zei a pom a poi lo nain kan Kawlram i bom a puah ahcun kanmah inn i a puakmi bantuk ah kan i ruahnak hi sullam a nei cu. Zei ruangah dah si hnga? Thi sakhat kan si caah a si. Thi sakhat kan si caah khan kan Kawlram sining hi hnulei kan chit khawh lonak a rak si. An harnak hi kan harnak si ve, an, an tuarnak kan tuarnak a si ve nak cu thi sakhat kan si caah khan a si. Cucaah cun cu chungin cun zeitite ah kan cawl lai ti a biapi tuk. Bawipa kan sawm lo ahcun a ping a pang kan sual lai u le nau hna. Bawipa kan sawm lai i Bawipa nih ṭuanvo a lak lai. Hallelujah. Bawipa nih ṭuanvo a lak cuahmah a lak hrimhrim lai. Bawipa hi kan sawm peng lai. A lamdang i kan i tel khawhnak khi cu eh kanmah le kan ti khawh cu kan i tel ko nain khikhi a bawmchantu lawnglawng an si. Donghnak biangeitu le biakhiaktu cu Bawipa a si lai ti hi kannih zumtu hna nih cun kan philh lo ding si. Amen. Zumtu hna nih kan philh lo ding si. Kha karlak ah pumpak zongin kan tuarmi tampi um. A Khrihfabu zong kan tuarmi tampi um. Nizan ah Sahai Vung Lian a ruak kan vui. Nan ngaih a chia cio lai fiang ko. A fale pulpit i an hong dir, an nu an hong dir hrim ah khan a celh celh ding si. Hi fale hna Bawipa ziam he hi a za rih lomi hi fale hna zohkhenhtu ding biatak te hruaitu ding hi na lak ko e ti hi keimah le keimah hong kai hal si. Nangmah nih kum 70 kum 80 an nung lai ti na ti le ani 56 tiang lawng na nunter le cu nangmah ti ning hmanh a tlinh ṭung lo hi tluk i a harmi hi tluk i an herh lio te ah ti khi keimah le keimah zong kai hal len nan si cio lai tiah ka ruah. A phi cu kan thei kho lo nain Bawipa nih a theih caah a min thangṭhat si ko seh. Kha nufurual hna caah khan thlacam daithlang hlah usih. Anmah hmangin khin atu i an tuarmi hmangin khin Bawipa nih sunparnak a co i Bawipa khuaruahhar a sinak a langhnak ah cang hram seh ti hi kan thlacamnak si ko seh. A dang zeidang kan bawmh khawhnak hna um lo hi aw la nau hna. A fak ko, fak ko. Cu bantukin a salle hna, nai hrawng i a salle hna, a kan kaltak cangmi hna hi pumpak in keimah ka hawikom an tampi. Satial peng zong hi ka unau, ka hawikom si Laitlang ka rak um lio ah pastor kan ṭuan thok hmunkhat te i freshman phun in pastor freshman TABC ram ah a rak lut ṭimi te kan si. Nihin ah kan liam ta. Salai ram hu te hna bawlung chih ṭimi kan rak si, hmunkhat te a cawlcang ṭimi an rak kan liam tak cang sa hei vung lian chim hau lo. A dangdang kan pastor pawl rianṭuantu lila a kan liam takmi hna kan ruah tikah Pastor pawl mual an liam tikah hin kei zong ka a cel in ka rak celh lo pastor ka si ve caah si lai dah ka ti. Kha bantuk khan an si cio kan si cio le nau hna. Pumpak zong siseh, chungkhar zong in siseh, kan nunnak ah Bawipa nih a cawlcangh ning hi ruah lengmang tikah a fiangmi cu hi chungin hin Pathian ka si ka hngal u. Bawipa Yahweh Pathian dawh ka si hi zeizong te tlaitu nan zeizong te hngaltu dawh ka si hi. Nanmah nih cun nan fiang lai lo zeicaah kei nih van san tluk i ka ruah lio ah pei nan nih vulei ri in khua nan ruat men cu tiah a kan timi kha a hmaan tuk. Kan hnu zarh sing Joseph ah pakhat te van tenh ta ning law DCYI mi mi minung paruk an i thleng cu e Bawipa min thangṭhat si ko seh. Biakinn zong a phan duh bal lomi, biakinn zong a pal duh bal lomi tutan cu an paruk tein zan zan nga chung an ṭhu ve i pumpak zong an bia kan i ruah hna i minung pahnih hna cu ah lampi tal ah bia na kan ruah pah lai an ti i Sing Joseph in Kansas tiang airport tiang an ka thlah. Bia zeimawzat kan i ruah. An lungtho tuk. DUI kan i mi i kan lungre a theihmi vialte kha a cheu cu an case kha a dih rih lo nain a tuar zia kan thiam cang lai an ti. Hallelujah. A tuar zia kan thiam cang lai ti. Ka ruah lengmang tikah ka kal hlan ah ka ruahmi cu atu Kawlram buai le vei crusade kal hi oh zeithlah lo nga ti khi ei ka ruah thar cu keimah ruah an cu. Ka kir lei ah cun ka ruahmi cu oh Bawipa hi paruk hna hi an thi tiang hrimhrim in damter hna taksa in damter hna thinlung in thlarau in damter hna hi ruah hin na ka thlahmi si lai zeidang si lai lo. Cucaah cun nangmah kut ah kan pek ti kha ka thlacamnak si ve. Ṭuanvo a lak hrimhrim hna lai ti ka zumh. Amin thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih khua khan i program a sui tikah hin ai tinhmi um peng. Cucu zeidah a si? Pathian ka si ka hngal hna seh ti si ko. Moses le Aaron zong kha tarpa pahnih tiah kan hei ti ko hna le tarpa pahnih va kal u. A ṭhawng tukmi, ai uah tukmi, ṭih a nung tukmi Faro sinah va kal u tiah a ti hna le ṭuanvo kan lak hna lai. A Faro hrimhrim nih hin Pathian ka si hngal seh. Egypt mi hna nih hin Pathian ka si hngal seh ti hi a chimmi si. CBC zong hi Bawipa nih a kan duhpiak mak a si. Hnulei ah maw pil tim lai ci? Bawipa min in kan forh duh hna. Bawipa sinin maw zaam i tim lai ci? Bawipa hnuzulhnak in maw hnulei pil lai ci? A har tuk ah cu ah kha ti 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 lai ci. Kan phunzai pah zong ah zul ko usih u le nau hna. Kan har zong ah zul ko usih, kan der zong ah zul ko usih. A lam tampi in, lam tampi in, a ruang tampi in kan har ko lai nain amah cu zul peng ko usih. A kan chiahnak ah hin dir peng ko usih. Heh chet tiah hmai ah kal cuahmah ko usih u le nau hna. Na thei thlu maw? Na thei thlu nai sai lai lo. Na hngal thlu maw? Na hngal thlu nai sai lai lo. Bawipa hi zei hme a duh hnga tiah zingzan deng va hal hmanh law an chim hlei lai lo. Voi tampi cu. Sihmanhsehlaw a fiang komi cu amah nih a kan fialmi hi kalpi cuahmah ko a si. Hallelujah. Zeicah Pathian ka si ka hngal hna seh ti. Cucu Exodus pasarih nih a kan chimhmi si. Pathian ka si ka hngal hna seh. Tar nan si zongah, no nan si zongah, Pharaoh hmai chuah si zongah, Kawl ralbawi he ton si zongah, American ram i a phunphun lam kampik, a phunphun ngaihchiatnak, orchonnak, vansannak, challenge tuahnak zongah hnulei ah maw tawn lai ci hmai kal u nanmah hmang in dawh Pathian ka sinak hi a lang lai cu ti hi nihin ah a kan chimhmi si. Pathian huham a langh tikah hin taksa ram zongah kan dam i thinlung ram zongah kan dam i thlarau ram zongah kan dam. Satan nih hin huham a nei ve tawn. Sinain Satan huham paoh cu taksa ram ah a dih. Na nunnak i miracle ai thok tikah silole nangmah hmang in miracle a tuah tikah khan taksa ram tiang lawng si cun Satan ta si ti khan ai fiang zungzal lai. Sihmanhsehlaw na miracle kha thlarau damnak tiang a si ahcun Bawipa sin a rami miracle a si. A huham cu cucu a si. Ai tinh zungzalmi Jesuh Khrih hmang in ai ting zungzalmi cu taksa thinlung thlarau damnak kha a si zungzal. Cucu nihin ah Exodus pasarih hmangin kan ruah khawhmi, thla kan cammi, Bawipa nih a kan cheuhmi a si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.